chini Kokborok koktun thumnai chini adong songno. Soro tini electronic media, social media, YouTube joto phai manjak phainai nono belai khe hambai ma rwo. Tini chwng chini Tipra Women Federation ni Central Committee declare khaina thang tongo. Tini chini Tipra Mothani President bo tini declare khainai. Hwnkhe chwng oro je phai manjak phainai chini Honorable MLA Brishaketu, hwnkhe chini Honorable President Tipra Mothani, chwng tini oro khoroktham achugwi tini chwng briefing khainai chini tinini Tipra Women Federation ni Central Committee declaration. Hwnkhe aboni bagwi ang tabuk jora yapharnai chini President, Honorable BK Rangkhol Debbarma. Chini kaisa glorious sal sai mano, sal kaham. Obo salo jotono ang oro koyo press media, print media, tai chini oro chini MLA Takhuk Brishaketu Debbarma, tai chini senior lawyer Takhuk Anthony Debbarma, tai oro bwrwi chini hani bagwi samung tangnai jotono ang kha kaham rio. Khe tini chini bubagra bo tongnai naimani yang samung bangmani bai oro kwrwi, hwnkhe kwrwi wngwi president nwng please bono ghosona khlai di hinjak kha. Oro sob kisu no chini bubagra bai chini juda juda chini samung tangnai rok bai salaiwi no abo finally o list ani oro phaiwi tabuk ang kisa jora no bang phano o list no ang khoroksa khoroksa khlai poriwi ang bono tini officially Tipra Women Federation ni list, official list tai position rok soboni tamo tamo bwtwi rok ang tabuk awai khlainani ang ma chengo. Advisor Chairman Pavitra Bhakti Jamatia, President Sindhu Karna Jamatia. Abo sob Mrs wngnai kha, kintu salia ta bumung sakha. Working President Alma Lamin. Alma Lamin Debbarma, Swapna Debbarma, Bina Rani Debbarma. Vice President Sumchung Hrangkhol, Biswapati Debbarma, Priti Lota Debbarma, Bina Mala Debbarma. Secretary Sharmila Debbarma, Swapnati Riang, Swapnati Riang, Sharmila Murasing, Budhu Lakshmi Debbarma, Shivanjali Debbarma, Dina Rani Debbarma, Janaki Chakma, Susmita Koloi, Energy Tripura, Priti Hrangkhol, Manjuri Debbarma, bongkhe secretary list. Members, Lucy Halam, Archana Debbarma, Juma Marak, Rekha Sangma, Mamta Debbarma, Sanjukta Riang, Sainem Hrangkhol, Pramila Jamatia, Rohit Debbarma, Rohit Debbarma, Sabita Kumari Jamatia, Rekha Debbarma, Manjumala Debbarma, Shankari Debbarma, Sangita Reang, Binota Debbarma, Minuka Tripura, Niviana Debbarma, Mingra Jamatia, Ingra, sorry, Ingra Jamatia, Parmila Debbarma, Parmila Debbarma, abo Mungia kamini, tai khoroksa Parmila Debbarma, Ramchandra Ghat ni, Sharmabati Reang, Biswahari Murasing, Mai Blati Reang, Kanchanbati Reang, Sabita Tripura, Sarika Debbarma, Siuli Debbarma, Bharati Debbarma, Taposi Debbarma, Anjali Debbarma, Ulpi Debbarma, Jafar Rani Debbarma, Basanti Mala Jamatia, Sayabati Jamatia, Dayabati Jamatia, Suchitra Rani Jamatia, Ivani Jamatia, Sarathi Debbarma, Baby Koloi, Muak Nin Jip Darlong, Bir Kabati Reang, Biswakha Debbarma, Rajasri Debbarma, Urmila Debbarma, Chanpuihui Ranglong, Bonita Tripura, Maharani Halam, Tuisarung Reang, Manimala Tripura, Judu Lakshmi Jamatia, Sravan Bhakti Jamatia, Joy Lalita Jamatia, Lakshmi Kumari Jamatia, Noting Rang Reang, Birajo Rani Debbarma, Khusi Reang, Julie Debbarma, Juddha Lakshmi Jamatia, Marafru Mog, Kajoli Tripura, Shanti Mala Tripura, Sangarika Chakma, Moni Mala Tripura, Boli Molsom, Nayanbati Tripura, Lili Reang, Kartik Rani Molsom, Nitu Rani Debbarma, Unakotini, Sharmila Debbarma, abo bo Unakotini. Aswk jora chwng, aswk jora. Tai kisa tongkho. Salomi Reang, Podorung Reang. Bo total chini 70, 70, 70. Apatoto as a president Tipra ni ang tini chini bwrwi motha rokni list abo tabok ang ghosona khlaio, abono tini tabok borokno jotono kha kaham riwi ang abo jotoni thani abo ang koyo je jar jar daitto, daitto baire bo chwng samung ma tangnani nango. Oro obono chwng chini Bubagra Maharaj ang tabok oro je tongnai joto bai bo salaiwi no abo unanimously tabok o somoyo o jagao ang obo tabok final declaration ma rio. Thank you. Hambai.